Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Харабыт нэһилиэгин олохтоохторо, эһиги көрөҕүт, нэдиэлэ ахсын YouTube каналбытыгар тахсар, нэдиэлэтээҕи сонуннары сырдатар нэһилиэк ыллыга биэриини. Күндү нэһилиэкпит олохтоохторо, онтон биллэрин курдук биһиги бу нэдиэлэбит дьаһалта дьиэтигэр планерка быһыытынан ыытылынна. Бу манна дьаһалта специалистэрин утаҥа биһиги нэһилиэкпитигэр үлэлии-хамсыы олорор тэрилтэлэрбит салайааччылара кэлэннэр ааспыт нэдиэлэтээҕи уонна бу нэдиэлэтээҕи сонуннары ырытыстылар. Ол курдук билигин салгыы көрүөххэйин Иннокентий Гаврилович Игнатьев аатынан Харатааҕы спортивнай оскуолатын сонуннарын ону тэҥэ Кэрэчээн оҕо уһуйаанын уонна олохтоох дьаһалта сонуннарын истиэххэйин. Үтүө күнүнэн. Ааспыт нэдиэлэҕэ тохсунньу 30 күнүгэр Хара тааҕы кумо уһуйааннарын оҕолоругар Тииҥ мэйии диэн күрэхтэһии буолан ааста. Уопсайа 11 оҕо Чүүйэ дьыссаатыгар баран олимпиадалаатылар. Биһиги уһуйааммытыттан бэлэмнэнии бөлөхтөн Иванов Ариан бастакы миэстэни ыларга ситистэ. Аҕыс чыыһылаҕа уһуйааммыт аатыттан баран Лоомтукаҕа күрэхтэһиэҕэ. Ааспыт нэдиэлэҕэ Сталининград сэриитин 80 сылыгар аналлаах тэрээһин буолан ааста. Бэлэмнэнии уонна старшай бөлөх оҕолоро оҕолоругар проекторынан киинэ көрдөрдүлэр, иитээччилэр кэпсээтилэр. Онун таһынан кыра бөлөхтөрбүтүгэр оонньууттан тапсабыт, оонньууну оонньуунан сайдабыт диэн эмиэ тэрээһиммит буолан ааста. Манна оҕолор араас пазллары оҥордулар, быраабылаларынан оонньуулары быраабылаларынан оонньоотулар, араас лабириннары өй өттүгэр арааһынай оонньуулары оонньоон аастылар уонна театрализованнай оонньуулары көрдүлэр. Так, бу нэдиэлэҕэ биһиэхэҕэ тон улахан тэрээһиннээхпит. Улууспутугар үөрэҕирии 105 сылыгар аналлаах тэрээһин выставкалаах Парус спортивнай комплекска буолар. Онно оттон оскуола, уһуйаан тэҥҥэ быыстапка туруорабыт. Бу сэрэдэ күн буолуоҕа. Этэн аһарбытым курдук аҕыс чыыһылаҕа оттон туохпут буолар. Тииҥ мэйии күрэхпит, онно баран кыттыахпыт. Кумуобут аатыттан Бөккө, Тыыллыма уонна Хара үс оҕото Хара тааҕы куму чиэһин көмүскүөхтэрэ. Так, улууспут күнүгэр олунньу 10 күнүгэр февральское совещание работников образования буолар. Ол онно кыттыыны ылыахпыт уонна нэдиэлэ бүтүүтэ бээтинсэҕэ День российской науки диэн эмиэ тэрээһин буолуоҕа уһуйааммыт иһинэн. Нэдиэлэ таһаарыылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Саҥа нэдиэлэ саҕаламмытынан ааспыт нэдиэлэ түмүктэринэн биһиги школаҕа үөрэх өттүгэр пробнай үлэлэр тохсус уон биирис кылаастарга ОГЭ бэрээдэгинэн бардылар. Ол түмүктэринэн мантан анализ оҥостоммут үлэлэһэбит. Открытай уроктар бара тураллар класстарга. Онон эмиэ көрөммүт инникигэ үөрэхпит качествотын үрдүүрүгэр үлэни ыытабыт. Мероприятиеларынан эттэхпитинэ ааспыт нэдиэлэҕэ оҕолорго белая ладья шахматка күрэхтэһии буолан ааста. Биһи оҕолорбут хэттистэн аллара класстар. Биһи командабыт ортоку буолан бэйэтин кыаҕынан үчүгэйдик оонньоотулар диэн сыаналыыбыт. Ону таһынан Севернай многоборьеҕа Бэстээххэ паруска күрэхтэһии буолан ааста. Онно Устинова Эльвира личнэй зачетугар эмиэ ситиилээхтик кытынна. Көрүҥнэргэ бастаталаан иккистээн миэстэлэһэн уонна уопсай командаҕа эмиэ инники диэки командабыт таҕыста. Үсталларбыт Лев Данилович, Юрий Александрович, Еремей Николаевич уонна Леонид Иннокентьевич буолан түөрт эр дьоммут команда туруоран икки күнү быһа улууска учууталларга конкурска кытыннылар. Манна бу команднай конкурс, манна улууска бастакы миэстэни ситистилэр. Онон үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрөннөр инникитигэр, төлөбүтүгэр эмиэ үөрүүлээх. Туохпутугар спартакиадабыт. КМО-бут иһинэн буолан ааста. Манна алта көрүҥүнэн бөкөҕө бараммыт күрэхтэстибит. Бу манна детсаппытын кытары биир команда буоламмыт сборнай оҥороммут Чүүйэ, Бөкө, Лоомтука түөрт командаттан эрэллээхтик бастаатыбыт уонна марка буолар хара кумоотун мантан сборнай оҥороммут хара кумоотун көмүскүүргэ марка үлэ эрчиллиилэр эмиэ бара тураллар. Ону таһынан бу нэдиэлэбитигэр улахан мероприятиялаахпыт икки ол курдук сэттэ чыһылаҕа үөрэҕирии 105 сылынан паруска улахан выставка буолар, открытие буолар. Бу манна эмиэ бэлэмнэнэммит кыттыахпыт. Субботаҕа улууспут күнүгэр февральские совещания работников образования буолуоҕа. Онон онно эмиэ үөрэҕирии вопростарыгар онно үлэлэһэбит. Тоҥонно ааспыттан нэдиэлэ, бу нэдиэлэ биир сүрүн үлэбит бу оскуола оҕолоругар бэрээдэк боппуруоһа турар. Оннантан эмиэ отчет быһыытынан управлениебытыгар ааспыт нэдиэлэҕэ үлэ хайдах бара турарын эттибит. Кэпсэтии сүбэ мунньах буолбута. Ону таһынан бэйэбит оскуолабыт иһигэр эмиэ итиннэ көрөн, кылаас салайааччылара, воспитательный блок манна бэрээдэк боппуруоһугар эмиэ үлэ хайдах баран кэлбитигэр уонна хайдах барыахтааҕар анализтаан элбэх эмиэ тэрээһиннэр барыахтар бу нэдиэлэҕэ. Онон кэлэр нэдиэлэҕэ бу кэлбит нэдиэлэбитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Үтүө күнүнэн нэһилиэгим олохтоохторо. Оттон нэдиэлэбит күнүн биһиги өрүү планеркаттан саҕалыыбыт. Бу планеркаҕа ааспыт нэдиэлэҕэ үлэлэри, ыытыллыбыт үлэлэри ырытабыт уонна кэлэр нэдиэлэҕэ үлэ былааннарын торумнуубут. Ол курдук оттон ааспыт нэдиэлэҕэ биһиэхэ биир саамай улахан тэрээһинэн бу улуус баһылыгын отчуота буолан ааста. Манна биһи нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ аҕа уонча киһи кэлэн сэргээн истэн бардылар уонна нэһилиэкпит иннигэр турар сытыы боппуруостары туруордулар. Ону таһынан араас таһымнаах документацияҕа үлэлэр, министерстволар, ведомстволары кытары үлэлэр, суругунан эппиэттэһии үлэлэрэ ыытылыннылар. Уоннаттан ааспыт нэдиэлэҕэ биһиэхэ үс күннээх кутурҕан күнэ аастылар. Биһиги биир дойдулаахпыт, инники эрэнэр ыччаппыт, хорсун уолбут Семен Марков бу төрөөбүт дойдута ыҥырыытынан быстах байыаннай дьайыыларга баран кыттан бойобуой поска сырдык тыына быһынна. Маннаттан биһиги бука бары нэһилиэгинэн уолбутун тиһэх суолугар атаардыбыт. Онон билигин биһиги кини аатын үйэтитэр толкуйу толкуйдуохтаахпыт, оннук үлэлэри ыытыахтаахпыт. Маннаттан биһиги сылын аайы оскуолабытыгар бастыҥ патриот оҕо аатын бастыҥ патриот оҕоҕо бириэмийэ олохтуохпут диэн былаанныыбыт нэһилиэк дьаһалтата уонна билигин бу нэһилиэкпит депутаттарын иннигэр бу Семен Марков олорбут уулуссатын Зеленая уулуссаны Семен Марков аатынан аатын иҥэрэргэ диэммит боппуруоһу туруоруохпут. Онон уолбут барахсан Ийэ дойдутугар орус бэриниилээх, хорсун этэ диэн биһиги өйбүтүгэр-санаабытыгар өрүү хаалыаҕа диэммит эрэнэбит. Бу сылын аайы ыытыллар комплекснай спартакиадабыт салгыы барда. Быйыл бу нэдиэлэҕэ иккис көрүҥэр күрэхтэһии ыытылынна саахымакка. Ааспыт нэдиэлэҕэ дуобатка буолбута. Манна биһи нэһилиэкпит хамаандата былырыын төрдүс эйип буолана быйыл иккис миэстэни ылбыта. Онтон саахыматчыттарбыт былырыын бэһис миэстэҕэ буоллахтарына, быйыл үһүс миэстэ буолан биһигини үөртүлэр. Саахымакка оттон өрүү биһиги нэһилиэкпит чиэһин Михайлов Егор, Никифоров Анатолий көмүскүүллэр уонна быйыл саҥа кыыс Илина Айта бу Үрдьүҥэхтээххэ аһыллыбыт саҥа маҕаһыын үлэһитэ биһиэхэ күүс-көмө буоллан, бу үһүс миэстэ буоллубут. Бүгүн Майаҕа бу 24 сыллааҕы комплекснай спартакиадабыт иккис көрүҥэ саахымат саҕаланна. Дьэ бу быйылгы комплекснай бизэр саахымакка хандан сүүрбэ сүүрбэттэн нэһилиэк кэлэн оонньуур. Оччо элбэх кэлэлигэ хамаандаҕыттан икки эрки биир дьахтар оонньууллар. Билигин аҕыс туур оонньонно. Туох баран хара бастакы тууртан күүстээхтэтэн биллэллэр туох мая нарны кэһэр. Миһи билиҥи туругунан мэдьэхсис уолата иккитигэр, онтон төҥүлү. Онон быйылгы туох мин туох бүтэйдээх. Бу биэс играннан иһэр. Наһаа чөйдүү оонньуу сылдьаллар. Онон эдэр оҕолор бааллар эбит. Уопсайынан команда аайы сүрдээх элбэх эдэр саҥата оонньуур оҕолор бааллар. Онон биллэн турар уопута оонньооччулар бары бааллар. Онон мэһэ халас күүстээх састаабы итинник кэлин оонньуу сылдьабыт. Онон комплекснай буолар. Онон ис билэҕинэн түмүк тахсыаҕа. Дуоскаларынан ыллахха күүстээхтэр бэйэлэрэ миэстэлэр бу инники иһэллэр. Онон бу бары да билэр булуохтаахпыт. Онон чобуокканан баран дьэ бу үһүс бу тохсус туурбут бүтэһик туур дьэ кимнээх ким хаас буолаллар онно олох чуолкайдыахтара. Билигин да этэр уустук бу хамаанда хаанна бу миэстэ инники таххар диэн. Толкума бу мэлдьэхси суолата куруук традиционно үчүгэйдик оонньуур, майан үчүгэйдик оонньуур күүстээхтэр. Төҥүлүн мен наарыйкан ниһааччы. Онон урут тумуллар инники дьаллар билин тоҕо арый скромный оҕус миэстээх дьаллар. Онон күрэхтэһии салгыы бара турар комплекса спартакиадаҕа. Онон бары кыайыы иһин ханнык инники таххар иһин де дьулурдаахтык киирсээр диэбит. Так, ону таһынан сылын аайы ыытыллар биһиги Кубок Хара нэһилиэгин волейболга кубаҕа буолан ааста. Манна 16 хамаанда кэлэн улууспут нэһилиэктэриттэн, Уус Алдантан, Уус Алдан улууһуттан Танда, Амма улууһуттан Абаҕа нэһилиэктэрэ кэлэннэр кыттыыны ыллылар. Онтон күрэхтэһиини кыттааччылар бука бары үрдүк таһымнаахтык, үчүгэйдик барда диэн үчүгэй тэрээһин диэннэр сыаналаатылар, ол биһигини үөрдэр. Үтүө киэһэнэн Хара нэһилиэгин олохтоохторо, онно улууспут олохтоохторо, бу каналы көрөөччүлэр, истээччилэр, бу күрэхтэһии этэҥҥэ түмүктэннэ, икки күнү быһа тэҥнээх оонньуулар аҕыс хамаанда ныһыйсаммыт түмүктээтибит. Кыыс уол хамаандата ону курдук бастакы миэстэни кыргыттарга Майа хамаандата ылла, иккис миэстэни Танда уонна үһүс миэстэни Абаҕа Амма хамаандата. Уолаттарга улаана Хара бастакы миэстэ, иккис миэстэ Бэдьимэ уонна үһүс миэстэ Томто. Тон маннык күрэхтэһиилэр быйылгы сезоҥҥа түмүктэннэ диэхпин баҕарабын. Мантан диэри аны с 5 по 10 буолар март аллараа Бэстээххэ Парус уораҕайга бастакы лиганы ылабыт. С 5 по 10 онно восьмерка лучших республики эр дьоннор кэлэммит ныйсабыт. Дальше тон улууспут туһугар үлэлиибит, волейбол сайдарын туһугар. Онтон Мэҥэ Хаҥалас волейбола инники кэскиллээх диэх баһы болар. Сүрдээх үчүгэй тыҥааһыннаах икки күн күүрүүлээх күрэхтэһии буолан бүттэ. Награждениены кэтэһэ турабыт. Кыргыттарга аҕыс команда, уолаттарга эмиэ аҕыс команда. Күүстээх оонньуулары көрдүбүт, уолаттарга сүрдээх уровень сайдыбыт, бары үөһээ баҕайы ойор, күүскэ баҕайы саайар. Осунан волейбол саха эригэр сайдан эрэр диэххэ наада, силовой волейбол именно сайдан эрэр. Силовой бары күүстээх, уохтаах буолбуттар. Тон биһиги Уус Алдантан, Танда бөһүөлэгиттэн Байаҕантайдар диэн кэлэн сылдьабыт, кыргыттарга уолаттарга кэлэн иккиэннэрэ кытынныбыт. Уолаттарбыт төрдүс мосту миэстэ буоллулар, кыргыттарбыт Майа хамаандатын кыайтараммыт иккис миэстэ буоллубут. Оттон дигинэ биһи кыргыттарга ааспыт Бороҕоҥҥо буолбут спортивнай оонньууларга чемпионнарбыт. Ононтон билигин арыйда кэккэ биричиинэлэринэн арыйда хорох командабыт кыргыттара туораабыттара. Ол да буоллар оттон син биир ол составтан биэс кыыс баар, уонна ити оскуола оҕолорун холбооммут, оонньооммут. Оттон икки бииргэ хоттордубут. Онон санаабыт бөҕөх. Бүгүннүнэ бу билигин бу Салдаҥҥа Бороҕоҥҥо чемпионат республики буолар кыргыттарга оннуттан онно бэлэмнэниэхпит. Оннуттан Мэҥэ Хаҥалас командатыныгар утары киирсэргэ оттон төһө күүспүтүн ураммыт киирсиэхпит диэммит эрэннэрэбит. Уоннаттан Хара нэһилиэгин салалтатыгар, Хара нэһилиэгин дьонугар сэргэтигэр бу сүрдээх үчүгэй күрэхтэһиини ыыппыккытынан уонна этэргэ дылы традиционный ыытар буоллаххытына нэһилиэктэр буола күрэхтэһиилэрэ буолла дии. Онон нэһилиэктэр күрэхтэһиилэригэр ыҥырдаххытына кэлиэхпит биһи тандалар. Инне. Күрэхтэһиибит ыытылларыгар үп-харчы хайаан да ирдэнэр. Маннаттан сүрүн спонсорбыт бырааттыы Никифоровтар тэрилтэлэрэ Арктика Строй буолла. Кинилэр бастакы иккис үһүс миэстэҕэ харчынан көмөлөстүлэр. Ону таһынан биһиги нэһилиэкпит киэн туттар урбаанньыттара, биир дойдулаахтарбыт Андрей Григорьев, Николай Дмитриев, тэрилтэлэрбит, урбаанньыттарбыт Астык Амтан, Наталья Маҕаһыннар, Владимир Марков, нэһилиэкпит тэрилтэлэрэ, уонна нэһилиэкпит спортсменнара бука бары күүс-көмө буолан бу тэрээһини ыыттыбыт. Онон бу тэрээһиҥҥэ кыттыспыт, көмөлөспүт, бары дьон, бар дьоммутугар барыларыгар истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Спортсменнарбытыгар, бу нэһилиэкпит чиэһин көмүскээбит кыргыттарбытыгар, уолаттарбытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Өрүү маннык бииргэ буолуоҕуҥ, бары тэрээһиннэрбитин маннык бииргэ ыытыаҕыҥ диэн өссө төгүл махтанан туран ыҥырабыт. Туонатын бу кэлэр нэдиэлэҕэ биһиэхэттэн биир эмиэ үчүгэй солуннаахпыт. Ол курдук бу эбиэттэн киэһэ бастакы оскуолабыт макетын Макаров Николай Табаҕаҕа оҥордо, ситэрдэ, хотордо. Ону баран ылыахтаахпыт. Оннуттан эһиги дьүүлгүтүгэр таһаарыахпыт. Барыгытыгар таһаарыылаах нэдиэлэни баҕарабын. Биһиги нэдиэлэтээҕи сонуммут бу курдук күндү Харабын нэһилиэгин олохтоохторо, ону тэҥэ YouTube каналы көрөр биһиги күндү көрөөччүлэрбит, биһигини кытта бииргэ буолун, аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.